Yie mbuo daaih taux naaiv wuom-zuonx naaiv daaih nziaauc. Mangc yie naaiv wuom-zuonx hlen naaiv, mangc wuom lo haaix hnangv lorqc. Ok, maaih nziaaux hlo deix nyei. Yie naaiv mangc wuom naaiv laengz zingh. Mbuo taux naaiv lauh mv baac buatc dongz nyungc. Bungx jienv diux lauh haic lorqc, mv baac mv buatc dongz. Faaux jiex bung mingh, bung gau mv dongz nor, aengx njiec daaih nqaa njiec naaiv loz-dorngx daaih, yie naaiv loz-dorngx. Loz-dorngx mba'hnoi yie mbuo yie naaiv. Faaux jiex go gau, faaux jiex go gau. Mangc gaax mbatc gau mv duqv, daaih nqaa njiec naaiv. Yiem jienv naaiv mangc deix dangh, yiem naaiv yiem taux muangx mangc gaax hnangv. Ziex jauv duqv mingh mv go. Ndiev cie jiex wuov. Naaiv, naaiv njiec buonv daaih liuz, dorh daaih taux daaih yuoz hliangv yaac dorh daaih taux mv jaax zuqc nqaapv fangx. Jaax zuqc nqaapv fangx liuz ih zanc kouv nqaapv hnangv. Zungv hliangv, hliangv aav lamh ziangx aqv, zanc kouv nqaapv. Nyei ngau ndaix nyei lorqc naaiv. Nyei ngau ndaauv nyei oc. Bung yaac mbietc zorpc jienv nyei ngau ndaauv nyei mangc gaax. I norm mangc gaax. Yietc bung i norm nyei ngau oc. Guaax maaih norm, ga'ndiev maaih norm. Ndaauv nyei oc. Hlo nyei lorqc, hlo. Dangh daaih biaa juonh, juqv juonh fai lorqc, biaa juonh lengh diuh dorngx lorqc, juqv juonh. Hlo nyei lorqc. 19 nyei gorx yiem saeng-waac yiem sie lo daaih taux naaiv daaih yie mbuo dorh jienv ninh mingh wuov njang lengh saaux nziaauc, yuoqc lai nyungc nor, dorh nzoih diuh gan naaiv, dauh nzoih. Maaih deix dauh domh gorx caux jienv mingh, dauh naaiv heuc Mbiorngz bung dauh heuc Evan, Zaaix bung dauh heuc Easy. Caux jienv dorh jienv cuotv jauv mingh jiex aqv. Cuotv jauv mingh jiex. Lengh baeng guaan. Aav lamh taux loh, aav lamh taux, taux bieqc laanh gaengh aqv yie naaiv. Bieqc laanh gaengh liuz, maaih diuh jauv taux. Naaiv nyei janx-doic, ninh yiem ndiev Texas daaih zinh ndaangc ninh caux yie yiem naaiv. Ninh yiem jiex nyei biauv nyei, ih hnoi ninh daaih taux naaiv daaih caux yie nziaauc yiem naaiv. Ninh mbuox heuc Roy Greenwood. La'kuqv mi'aqv. Ninh naaiv doic longx gauh lorqc, mbuo mv gunv haaix nyungc mienh mbuo zuqc hnamv doic nyei. He's a very good friend to me. Right now he live in Texas. Yeah, long way to drive over here, but he drive, come back right here, he come see me. So thank you so much. God be with you when you go home. God be with you. Then God blessing you. Okay, thank you so much. Yeah. Dorh mbuo dorh jienv nyei gorx taux naaiv daaih mbatc mbiaauc ih hnoi. Yiem naaiv fin-ndiouh naaiv, se siou nziaaux hlo dingx loh naaiv. Ga'laaic gorngv maaih mv maaih nziaaux nor, maaih nziaaux hlo gau. Muangx haaix loh. Ok, laengz zingh, laengz zingh. O yo, ceix siou mangc gaax. Biaux lo dingx lo ninh. Yo, yo, yo. Mangc gaax. O, muangx haiz loh, muangx. Gorngv waac muangx haiz loh. Laengz zingh, laengz zingh. Deix guaav fun daaih taux naaiv ndoqv hlen nyei naaiv. Lomh sai-ziou lo, lomh la'bieqc dorn lo haaix nziaauc nyei naaiv. Hei! Mbuo zoux nyungc? Aa? Oi! Duqv taux naaiv daaih a'hneiv gauh zueiz muoqv wuom loh, nyienz wuom loh haic loh. Zorqv nyienz la'bieiv dorn loh haic. Mbuo lauh haic mv duqv daaih naaiv lorqc, duqv daaih njiec naaiv njang hlen fai ndoqc hlen nziaauc. Taux naaiv daaih mbuo a'hneiv gauh yiem naaiv nziaauc, ndaaih nziaauc. Mbuo daaih mbuo yiem jiex, daaih mbuo jiex gorx yiem huaav, cie ga'hlen. Yiem mangc mv zieqv loh naaiv, souv jienv mv dongz daaih mangc mv zieqv. Souv cie ga'hlen mangc mv zieqv. Gorx souv jienv huaav cie ga'hlen mangc mv zieqv loh. Ei dauh yiem ndau, yangh jauv ndau nziaauc. Mangc guv yaac nyienz loh ninh. Mbuo la'hopv haic oc. Aa, oc. Aa, div oc. Oc. Ei, la'hopv haic oc. Mbuo mbaih. Laengz zingh lorqc, daaih nor daaih nziaauc nziaauc hlo deix mv baac yiem naaiv nziaauc yaac nyei. Laengz zingh camv. Yiem naaiv 12 mong taux 1 mong mv baac lorqc, yie mbuo daaih naaiv lauh deix mv baac bungx jienv mv buatc nyanc nyei. Gan jienv naaiv ndoqc liuz njang hlen bieqc mv maengx yangh jauv nziaauc. Liuz mv gaengh buatc maaih nyungc wuom yaac hnoi wuom faaux hlang gauh, ih hnoi wuom hlapv njiec go gauh. Wuov hnoi taux jiex, jiex ndiangx ndau naaiv, ndau naaiv miev maiv jomc naaiv. Ih hnoi hlapv njiec ndiev go gauh taux ndiev mingh gaax. Hlapv go gauh lorqc naaiv. Maiv mbiauz yaac mv buatc nyanc. Zuqc maaih deix mbiauz nyanc nyei mv baac mv buatc nyanc yaac mv buatc dongz dangh. Mangc gaax cuotv ndiev fungx mangc gaax. Yie mbuo cie jorc jiu huaav ndiangx huaav guaax mbong. Yie mbuo daaih saa nziaauc daaih, naaiv nziaauc dorh nyei gorx daaih, mbiauz hnangv lorqc mv baac mv buatc. Daaih yie daaih ziux jienv nyei gorx bun ninh gorngv deix waac jienv. Mangc gaax ndiev wuom go go ndiev, nziaaux yaac lo go yunh yunh nyei. Se mbiauz yaac mv buatc nyanc diux. Ndiev deix janx yaac mangc jienv yiem nzangv yaac mv buatc. Duqv mbiauz. en jienv loh. Nzueic jienv, nzueic jienv, nzueic jienv daaih loh. Nzueic jienv daaih loh. Zipv bun ninh nzeic dauh maah. Go nzengc, go nzengc. Go hlang nyei. Go hlang nyei. Nzengc maah, nzengc maah. Nothing. Nzengc gorngv maiv nor. Maiv biaux. Maiv deix yiem jiex cie, zoux jienv jiex zuov, dien longx. Zoi jienv diux. Naaiv, hnoi nyei taux mv hitv daaih mv baac dongh. Lingh mbui, haiz mbui diqv dien. Maaih biei kuv juv kuv siec, maaih siec diuh diuh gan. Hiuv jienv naaiv mv baac mv buatc dongz, mv buatc duqv yietc dauh. Cing-doic camv gau, yietv guaengx njiec hnangv daaih sai-ziec nduov cing-doic daaih nyau nzoih nzengc aqv. Naaiv za'gengh loh, daaih camv sic loh. Mbuo nzueic loh. Daaih gau mv buatc, mv buatc yietc muic. Gorngv buatc dauh, dorh buov ndoqv. Buov guangc leiz duqv nzuonx aqv, laengz zingh. Mbuo nzuonx loh. Cie nzuonx aqv. Mv douc hnoi nor, mangc haaix ndau yaac yangh nzengc, mbuo lorz haaix ndau yaac miev nqaai nzengc aqv. Zeiz sic loh. Douc fing njiec nor, daaih jiex zorng jiex yangh nyei, cuotv nduov douc siux, douc douz benx don nyei mi'aqv loh. Dorh jienv nyei gorngx daaih gau ziangh naaic. Mv baac ninh corc buatc dauh zoux nyungc zeiv, nduov buov ndoqv. Yie mbuo zorqv mv buatc yietc dauh. Baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv baengh orn nyei daaih liuz, yie mbuo nzuonx tov Tin-Hungh ziux goux baengh orn nyei nzuonx. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Dingh wuom nzuonx nyei. Santa Nella. Don't like this way, you mean? Don't like this way. It's your favorite. You're addicted to it? It's fun. You think you're addicted to it? You're gonna see it. I don't see it. You're gonna get hungry. I don't see it. Oh, I don't see it. Motel yauc ga'lorqc. Wuov jiex jauv nor daaih dingh maah. McDonald's, In-N-Out, Taco Bell. Ready? There's the Popeyes right there. Oh, it's not there yet. See? That's what I'm saying, my stomach hurts. Why you like Popeyes? 'Cause it's good, even though it's overpriced. It's not that good. It's not. I'll take KFC over that. No, I'll take Popeyes. 10 lorh dingh nyei dorngx. Oh, Popeyes is over here. 10 lorh naaiv 18 norm cie yienh lorqc dingh nyei dorngx. Yeah, that's not where they sell it. Taiv heuc 10 lorh. 18 norm loh. Se Taiv heuc 10 norm cie yienh, naaiv 18 norm. Laengz zingh muoz-doic caux jienv mangc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv muoz-doic. Mbuo Iu-Mienh naaiv daaih benx muoz-doic nzengc aqv. Daaih mv gorngv haaix dauh zoux gauh gox gauh lunx deix hnangv nor, mbuo daaih benx muoz-doic nzengc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv caux meih mbuo yiem, yaac ziux goux meih mbuo baengh orn nyei. Meih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, Ziouv Tin-Hungh oix ceix bun meih mbuo oc. Lungh laanh hnangv. Laaih jienv ndau mbungv-mbungv nyei naaiv. Deix zuangx jienv ga'naaiv cuotv daaih maeng aqv, maeng, maeng deix ni. Lungh laanh. Zuangx jienv ga'naaiv cuotv yaauc gorx nzueic gorx. Loz-hnoi juangc laangz daaih lorqc. Mv dauh yietc zungv juangc laangz daaih. Aengx caux jienv dauh, biei dauh juangc laangz mienh aqv. Zeiz yie mbuo daaih mv zeiz hnangv. Noic mienh nor, maiv haiz fai nyungc. Jiex muangx mv haiz benx longc. Muangx biaux mi'aqv. Gaengh deix gaax faaux biaux mi'aqv. Mv dauh naaiv bungx Yauh Cin. Mv dauh naaiv dangh zoih nyungc, zoih nyaanh. Zoih nyaanh maaih nyaanh oc. Daaih ih zanc yie mbuo daaih naaiv ninh biauv nyanc hnaangx ninh mbenc ziangx daaih, mbenc duqv ziex nyungc lai camv gau. Yie mbuo daaih naaiv nyanc. Laengz zingh oc. Mangc gaax ninh mbuo, ninh buonv duqv njiec mangc gaax njiec. Nqorngv camv gau njiec gau nyanc nyangv liuz nzoih ndau mangc gaax. Mv daaih naaiv muangx. Haih muangx. Mv kangv mangc mv bun muangx. Ninh mbuo yiem sie loh daaih, loh daaih niouv sie go gau kouv gauh lorqc. Laengz zingh. Muangx waac caux nyei nyaam liuc dauh naaic nyaam, dauh naaic, naaic sin, dauh gauh nyaam. Ih hnoi nyei gorx nyei cuotv seix hnoi, ninh duqv buangv 75 sien hnyangx-jeiv, dongh zoux sou daaih wuov yiem Janx nyei nor, funx Janx nyei nor duqv 81 hnyangx aqv. Wuov daaih 75 hnyangx mv baac gengh buatc henv gau ninh aengx zorc, aengx tiux lorz haaix naaic ninh tiux duqv siec hietc maiv nduoh maiv nyei dorngx. Ninh aengx tiux duqv mbuo naaic nyei. Gengh mv zeiz hungh hec ninh gengh nduov tiux duqv henv gau. Liuz mv dauh naaiv nyei youz, Fuqv Hei, meih gorngv deix gouv daaih. Gorngv deix waac bun ninh. Ninh zoux ih hnoi naaic ninh ih hnoi. Meih gorngv deix waac. Mienh gox mienh yaac ziangh ziouc mv maaih cong-mengh nyei mienh. Mienh gox hnangv daaih mv maaih cong-mengh, mv gaengh gorngv haaix nyungc. Mbuo naaiv, yie mbuo daaih, yie jiex daaih taux yie youz mbuo gorngv, Haiz daaih domh gorx nyei naaiv. Domh gorx hnangv deix king. Domh gorx king. Caux daaih mangc mv deix nyei, mbuo njunh njunh nyei mangc, mangc Janx. Taux naaiv daaih, taux naaiv daaih, buatc ninh mbuo ziex dauh nyei. Mangc jienv ninh mbuo faaux dieh. Deix naaiv mbuo faaux dieh niaa. Mbuo zueiz nzoih ga'hlen mv faaux dieh. Gaanv faaux dieh loh. Dauh ziangx dauh. Buangh yaac taux. Za'gengh haaix dauh duqv aqv? Gauh nauz duqv dauh, gauh miangh duqv dauh, youz duqv dauh, guv zoux duqv dauh, guv youz duqv dauh. O, yaac se daaih yaac. O, ok, ok. Hnangv nor ninh mbuo zouv ninh dauh naaiv a'hnoi mbatc daaih, ih hnoi dorh naaiv zouv deix dorh jienv daaih. O, naaiv gengh se mangc gaax. Zouv camv gorx mangc gaax, naaiv gengh se ziex nyungc, o, yo, yo, gengh se. Laengz zingh lorqc, fin-saeng mingh mbatc daaih, dorh daaih zouv bun yie mbuo nyanc. Yietc zungv yie domh gorx mbuo deix, yietc zungv yie naaiv. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz deix caux jienv naaiv nyanc hnaangx naaiv. Nyanc beuv oc, duqv huaang oc. Baeqv jin, baeqv jin, uix. Laengz zingh. Laengz zingh duqv buatc ninh mbuo yietc zungv lorqc mv deix. Laengz zingh camv. Naaiv nyei janx-doic, naaiv ninh yiem ndiev Texas daaih zinh ndaangc ninh caux yie yiem naaiv. Ninh yiem jiex nyei biauv nyei, ih hnoi ninh daaih taux naaiv daaih caux yie nziaauc yiem naaiv. Ninh mbuox heuc Roy Greenwood. La'kuqv mi'aqv. Ninh naaiv doic longx gauh lorqc, mbuo mv gunv haaix nyungc mienh mbuo zuqc hnamv doic nyei. He's a very good friend to me. Right now he live in Texas. Yeah, long way to drive over here, but he drive come back right here, he come see me. So thank you so much. God be with you when you go home. God be with you. Then God blessing you. Okay, thank you so much. Yeah.